Tha na cothroman agus na buannachdan an lùib dà-chànanas gun chomas, agus feumaidh sinn a dhèanamh cinnteach gu bheil sgilean cànain ar cloinne agus ar daoine òga mar Ghàidheil Ghlaschu air am meas le luach co-ionann ri sgilean cànain cloinne is daoine òga sa Ghàidhealtachd 's na h-Eileanan. Is toil leam a' bruidhinn ri mise agus mo bhràthair airson chan urrainn mo mhamaidh and dadaidh tuigsinn mi. Yeah, sin rud math mu dheidhinn Gàidhlig. Chan urrainn na pàrantan againn a chreidsinn dè tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn. Tha mi a' faireachdainn gu math pròiseil oir chan eil tòrr daoine a' faighinn an cothrom a' bruidhinn Gàidhlig, ach tha mise, so tha mi uabhasach toilichte mu dheidhinn sin. Bidh mi a' dol dhan a' Mhòd, is bidh mi ga bruidhinn Gàidhlig aig an taigh is nuair a tha mi a' dol suas dha na h-eileanan cuideachd, agus aig an sgoil cuideachd, agus timcheall air an sgoil. Tha mise gu math toilichte a bhith a' dol dhan sgoil seo, oir tha mi air tòrr caraidean agus daoine ùra faighinn a-mach mu dheidhinn. Tha mi a' faireachdainn moiteil air sgàth 's chan eil tòrr daoine ann an Glaschu a' bruidhinn an cànan agus a' bruidhinn Gàidhlig mar tha sinne, agus tha e gu math inntinneach a' bruidhinn. Tha sgeulachdan ann de dhaoine a tha air a bhith a' bruidhinn rium agus anns an rannsachadh agam, far a bheil sgaradh ann fhathast, agus tha daoine a' faireachdainn nach eil iad an sàs anns an cultar gu lèir. So, mar eisimpleir, you know, tha cuideigin a' dèanamh mearachd 's dòcha ann an Gàidhlig, 's tha cuideigin ag ràdh, "Oh, it's fine, you're not a native speaker, so it doesn't matter." Agus tha, 's dòcha, a' smaoineachadh gur e rud coibhneil a tha sin, agus mar as trice 's e an-còmhnaidh rudeigin coibhneil a th' ann. Ach tha cuideachd a' toirt air daoine smaoineachadh nach eil iad, chan eil cead aca a' faighinn an sàs anns a' chultar gu lèir, air sgàth 's cha robh iad air a thogadh anns a' chultar sin. Well, tha uallach oirnn uile a' Ghàidhlig a chleachdadh cho tric 's as urrainn dhuinn aig a h-uile tachartas, aig an taigh, ma thachair sinn le fiù 's duine air an t-sràid aig a bheil Gàidhlig, is tha cunnart ann mura bi sinn a' cleachdadh a' Ghàidhlig cho tric 's as urrainn dhuinn, cha bhi i beò ach ann an suidheachaidhean acadaimigeach no proifeiseanta seach beò anns a' choimhearsnachd, agus tha sinn ag iarraidh gum bi a' Ghàidhlig mar chànan coimhearsnachd. Nuair a tha thu a' coimhead air Gàidhlig anns an 50 bliadhna a tha air a bhith againn, tha daoine air a bhith a' feuchainn a bhith a' cumail agus gum bi shàbhaladh, is mar sin, tha mi a' smaointinn, tha e a-nis beagan amharasach a bhith a' toirt na làmhan dheth agus a' smaoineachadh gum faod e a bhith ag atharrachadh, ach feumaidh cànan a bhith ag atharrachadh. Tha sinn an-còmhnaidh a' faicinn sin anns an t-saoghal gu lèir, agus mura h-eil e ag atharrachadh, chan eil teans aige. Bha mi a' ciallachadh gu bheil a' Ghàidhlig aig sgoilearan ann an Glaschu cheart cho math ri Gàidhlig aig daoine a tha air a bhith air an togail ann an coimhearsnachd Ghàidhlig anns na h-Eileanan no anns a' Ghàidhealtachd. Cha bu chòir sgaradh a bhith air a dhèanamh, a thaobh 's gu bheil blas diofraichte ann, tha iad air a bhith a' togail a' chànain fharsaingeach o bha iad ann an sgoil-àraich, bun-sgoil, tha iad air a dhol tro foghlam anns a' bhun-sgoil, tha iad a' dol tro foghlam gu math farsaing tro mheadhan na Gàidhlig anns an àrd-sgoil, agus cha bu chòir sgaradh a bhith air a dhèanamh, agus uaireannan bha mi fhìn a' faireachdainn gun robh, bhithinn a' cluinntinn gun robh daoine ag ràdh gun robh am blas diofraichte agus gun e dìreach luchd-ionnsachaidh a bh' anns na sgoilearan. Tha iad air a' Ghàidhlig ionnsachadh, ach tha iad fileanta sa Ghàidhlig, agus tha iad soirbheachail sa Ghàidhlig, agus tha iad a' dèanamh cheart cho math ri sgoilearan a gheibheadh tu ann an àite sam bith eile anns an dùthaich. Is that all right? Aye. Hooray, hooray!